Ikaye imwe umunyeshuri akoresha umwaka wose ugahera ata couverture yigeze itabuka, ata couverture yavuyeko. Uzoza ngana nta kintu azobura, kandi nkoresha ibikoresho byiza cyane. Mwiki mugura amakaye y'abana, kandi kubera yuko ibikoresho biracyari ku biciro byo hasi, kuko biba biteye agahinda, kuko n'umwana nawe bimutera agahinda kandi byongeye. Ni ukuvuga campagne y'amakaye iheze, kuko ni ibintu bitamaho igihe cyose. Niyo mpamvu utovuga yuko uhejeje iyi campagne y'amakaye woca uvuga ko ugenda kwicara. Ariko campagne y'amakaye iheze, nanjye ndafise akandi kantu canke ndagukora sanzwe nkora. Ukuvuga ibi by'amakaye ndabijyamo muri iyi campagne, iheze nkaca nsubira muri ya mirimo yanjye ya misi yose. Yego, oya, nubwo iyi campagne jewe mba ndimwo, ni ukuvuga yuko ivyo bikorwa nkora nta gipfa. Nubwo mba ndabihagaritse, nta gipfa, kuko nije nikoresha. Rero niyo mpamvu kuba ndi hano muri campagne y'amakaye ntacyo bitwaye. Ni ukuvuga campagne y'amakaye iheze, ndagenda nkashishikara nkora ibindi by'iwanjye. Yego, novuga yuko icyo nabahamagariye, igihe ni iki cyo kugura ibikoresho by'abana. Igihe ni iki, kubera yuko ibikoresho biracyari ku biciro byo hasi. Kenshi na kenshi iyo ibihe bimaze kugenda, ukunda gusanga ibikoresho biciye biduka. Niyo mpamvu tubahamagarira kugura ibikoresho muri iki kiringo, naho ubona umengo turacyari hafi, ariko burya iminsi iragiye. Igihe ni iki cyo kubigura. Nobahamagarira rero abavyeyi kugura ibikoresho by'abana muri iki gihe. Bavyeyi, nimureke gusamara muri iki gihe turimwo, kubera igihe cyiza ni iki, kuko birateranya isoni kubona umwana yagiye ku ishure, ukumva ngo bamwirukaniye ikaye, ukaza wumva nk'umwigisha ngo sohoka hanze, ngo kuko ngo udafise ngo ikaye ngo y'iki cigwa. Ni ibintu biba biteye isoni cyane. Nimurabe mukubita ibipfunsi nzi ibipfunsi, kugira igihe mwiki mugura amakaye y'abana. Kandi iyo uriko urayagura mu gihe nk'iki, ufuma uza uragura bike bike, ufuma uza uragura make make, gushika ca kiringo cyo gutangura ishure gitanguye, nawe uzobe wayakwije. Ndabahamagariye kugura ibikoresho byiza bikomeye. Ni ukuri je uzoza ngana nta kintu azobura, kandi nkoresha ibikoresho byiza cyane. Karibu cyane iwanjye, ndabatumiriye, kuko ndandaza amakaye akomeye. Ikaye imwe umunyeshuri akoresha umwaka wose ugahera ata couverture yigeze itabuka, ata couverture yavuyeko. Karibu cyane, dukora nga muri centre ville, aho imbere ya Bendey, impande y'amabisi yo mu Ruziba. Ndabaha ibikoresho byiza, amakaye akomeye, ndandaza ama grand format meza, ama grand format y'ama original. Karibu cyane, ndabahe ama lattes meza, ama boîtes meza. Ndibaza yuko umuvyeyi wese azoza ngana nta ruhombo kandi nta kwidoga, kuko ibikoresho ndandaza ni ibikoresho vya original. Rero ku bw'ivyo ndabahaye ikaze cyane, kandi n'abatumirira by'ukuri mushiremo inguvu, kuko igihe ni iki. Ni umwana ntazogira ikibazo yirirwa arajuragirika mu ishure ngo bamwirukaniye ikaye, kuko biba biteye agahinda, kuko n'umwana nawe bimutera agahinda kandi byongeye. Nuko rero muhawe ikaze cyane, karibu tubahe neza, karibu cyane, turabatumiriye. Ikibanza dukoreramwo, dukorera muri centre ville, impande imbere ya Bendey, birabana n'amabisi yo mu Ruziba. Ushobora kundondera biciye ku nimero 69 682 783, 69 682 783. Iyo nimero urashobora kundonka kuri appel isanzwe no kuri WhatsApp, naho nyene niyo nyene nkoresha.